Ccix Burbiya srid, laslama-inek, ɣer lxir, merḥba yes-k. Barakallah fik, aslama-nwen. Ad d-seqsin imsefliden-nneɣ ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, iseqsiyen-nsen, nitni ceɣben ɣef lumuṛ n ddin d ddunit. Asiwel amezwaru, Wiza, ɣer lxir. Lxir, lxir, bonjour. Merḥba yes-m. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Ulac uɣilif. Ṣaḥḥit. Kem-id yid-s srid, hḍer yid-s. Ṣaḥḥa, merci. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Ccix ɛeslama-ines qbel, u isem-is ɣef Remḍan. Remḍan. Voilà, ɣef Remḍan, ma yeẓem yiwen ṣṣab, après Remḍan, ma yeẓem yiwen ṣṣabrin. Est-ce que obligé ad yerr ddin-is qbel, umbeɛd maɛlic ad yeẓem ṣṣabrin, neɣ ilaq ad yeẓem d'abord ddin-is, umbeɛd, neɣ maɛlic ad yeẓem ṣṣabrin, après ad yerr ddin-is? Naɛam. Voilà, c'est wagi kan i d aseqsi-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-yessefhem di temsalt-agi. Qqim di lehna, ad tesleḍ ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna. Nnan asiwel nniḍen ɣer ilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44. Tzemrem ad d-tessiwlem srid, neɣ ad d-nerr ɣef useqsi-agi n Wiza, ar deqqal ad d-nuɣal ɣer isawalen-nwen. Ɣur-k a Ccix Burbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wagi, aseqsi-agi atan iɛawed-d. Nǧaweb-d fell-as, yeɛni, di tedwilt. Tuɣal-d aṭas useqsi-agi. Aṭas i d-tuɣal. Wayen kan tura ur d-qqimen ara aṭas, yeɛni, ṣṣabrin. Ussan n Cewwal. 4 ayyam neɣ 5 ayyam, ɛla ma aḍunn. U yenna-d belli ddayn yezwar, amek i qqaren, ṣṣabrin. Walakin lɛulama imusnawen qqaren-d, madam ṣṣabrin-agi Cewwal muḥedded, ma yella iruḥ ur tezmireḍ ara ad tɛawdeḍ di cehur nniḍen. Nnan-d maɛlic, yeǧuz ad yebdu ad yeẓem 6 ayyam n Cewwal, ṣṣabrin, mbeɛd yeɛni ad iqḍi ayen, yeɛni, yestalas Rebbi, yeɛni, yewwa-t, yeɛni, 3 ayyam. Yeɛni, ulac lḥerǧ ad tebdu ṣṣabrin, xaṣatan ma qqimen-d kan kra n wussan. Tagi, asen-nini xas bdu ṣṣabrin uqbel ad kfun. D afareṣ. D afareṣ, ad tfareṣ. Mbeɛd, ncallah, ad teqḍi ussan-nni i tid izwaren di ddin, yuɣal, naɛam, tezwar deg wayen yettwala ssett, tuɣal ar Cewwal, ulac deg-s, neɣ? Ya, ulac deg-s, walakin ulama qqaren-d belli ddayn d amezwaru. Ma yella atan di litta, ddayn d amezwaru. Ma yella di bidayat Cewwal, ma yebda kan akkagi aggur n Cewwal, u kan i d-aseqsi-agi yella dinna, asen-nni ad tebduḍ s ddayn. Mi tura qqaren di taggara n ṣṣabrin n Cewwal, ad tfareṣ, ad tebdu s Cewwal, mbeɛd ad tesɛu nniya, lmuhim tesɛa nniya, ad teqḍi, ad tɛawed ugad ussan i s-ittalas Rebbi, ncallah, ulac deg-s, yeɛni, lḥerǧ. Salam, fehmeɣ-d akken ilaq, Wiza. Nuɣal ar Ǧamila, ɣer lxir. Alo, ɣer lxir. Merḥba yes-m. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d nnur txedmem, teɛǧeb-aneɣ aṭas. Acu ɣilif? Ad tseqsiḍ srid Ccix Burbiya. Kayen aseqsi? Naɛam. Mačči nekk, Ccix Burbiya. Ǧamila. Alo. Am tselleɣ, aha, ihi. Salam ɛlikum. Muqel. Ad kayen aseqsi akkenni. Anɛam. Sdik baba yesbiṭar iruḥ ɣer lḥeǧ. Après, nekkni ur nessin ara, wis ma ad iruḥ ad yezlu, ad icec, neɣ ma ad d-yuɣal. Amek leḥlal? D wagi d aseqsi-inem a Ǧamila? D ayagi d aseqsi-inem? Ad tesleḍ s ttawil n tilifun, s ttawil n ṛṛadyu, ma ulac uɣilif. Ǧamila? Qqim di lehna, tedreḍ ɣef useqsi-agi, ssarameɣ tfehmeḍ-d, Ccix. Fehmeɣ, yeɛni, wagi, tura tagi tella lɛada, ma iruḥ yiwen i lḥeǧ, ma d-yuɣal yexdem-d lferḍ-agi, lwajeb-ines, xedmen lweɛda, i wakken medden ad ččen, i wakken, yeɛni, seččayen lɣaci, yeɛni, lḥaǧa yelhan, ma yexdem yiwen lwajeb. Ma yella uqbel, yeɛni, ad iruḥ ar lḥeǧ, llan kra ara tani xeddmen akka, d ttaqalid tigad-agi, kul leɛraf amek xeddmen, yebɣa, yeɛni, amek iqbel, uqbel ad iruḥ ad yexdem yiwen lḥaǧa yelhan, ad izwir lḥaǧa nniḍen, ayen yelhan. Wagi, yeɛni, yella ula di ddin, qqaren-ak uqbel ad truḥeḍ ad tẓureḍ Rebbi, yelha ad truḥeḍ ad tṣeddqeḍ. uqbel, ilha tuẓameḍ yiwwas neɣ yumayen, amek yexdem Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yeɛni yuẓam uqbel kra wussan i Ṛebbi, mbeɛd i wakken iruḥ ɣer Ṛebbi subḥanu. Yeɛni yelha tezwireḍ lxir s lxir nniḍen anda i yezmer ad t-yexdem. Ṣafi ma izad akk lxir yelha. Yelha, lxir akk yelha. Awi-d ad izid. Awi-d ad izid, akka ad yennerni lxir, ma yennerni yelha. Ɣef wannect-agi, ma yella lɛada-nsen dinna xeddmen, ma d-yuɣal, ad tetbeɛ lɛada. Ma d-yuɣal, ad seččen, ad xedmen lweɛda, ad ferḥen, yuɣal-d, amek i qqaren akkagi tura, yewwi-d lajer, yewwi-d kulci yid-s. Ma yella tella lɛada ɣur-sen, seččayen akkagi, yeɛni wigad, yeɛni zedɣen dinna, maɛlic tani, ulac deg-s lḥerǧ annect-agi. Kečč, yeɛni, d lḥaǧa yelhan, yeɛni. Lweɛda-agi, ɛla ḥsab wanda yella wemdan. Hada huwa. Yeɛni, ulac deg-s, yeɛni, annect-agi, ur yekcim ara di ccerṭ. Wakken di lḥeǧǧ iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Ma yella yexdem-it yiwen lḥeǧǧ lɛali, ma yella ur t-yexdim ara, lḥeǧǧ iṣeḥḥa, ama texdem-it neɣ ur texdim-it ara uqbel, neɣ ma d-yuɣal. Ulac deg-s, yeɛni, annect-a. Ak Ṛebbi a ccix. Mazal-aɣ yid-wen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Linda, a lxir. Linda, a lxir a Linda, merḥba yes-m. Alo. Am d-selleɣ akken ilaq a Linda. I d-tselleḍ? Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Ulac uɣilif, aql-akem-id yid-s. Aha. Ssalam ɛlikum. Ssalam ورحمة الله. A ccix, bɣiɣ ad seqsiɣ, ma tfeṣṣleḍ d acu lmeɛna-agi? Naɛam. Ur d-ifhim ara Linda, ɛawed-d aseqsi-inem. Yella yiwen d lǧar-iw. Aha. Mbeɛd d acu t-yuɣen, ma yehlek, neɣ acu t-tessuffuɣeḍ? Ma yella yehlek? Yehlek lǧar-agi? Ma yehlek, neɣ texdem lḥaǧa di lbal-inu, neɣ acu, mbeɛd, toujours xedm-itt-id. Wellah ma fehmeɣ. Ɛawed-iyi-d, ɛawed aseqsi. A Linda, a Linda, sexsi kan ṛṛadyu-nni yellan ar tama-m, mbeɛd thedreḍ-d akken ilaq. Akken ilaq, s leɛqel kan. Ad qqareɣ. Aha. Anɛam. Yella deg lǧar-inu. Aha. Suɣ-in zeɛma bɣiɣ-t. Aha. Mbeɛd ttḥussuɣ-as, ma yehlek neɣ acu, ayen i t-yuɣen, ayen yuɣen kikul, kif kif. Anɛam. Tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Nefhem aseqsi. Wagi aseqsi-inem? Nɛam. Wagi d aseqsi? Wagi d aseqsi. D ayagi kan i tesɛiḍ a Linda d aseqsi? Nɛam. D ayagi i tesɛiḍ d aseqsi? D ayagi, ṣaḥit. Qqim di lehna, weltma-tneɣ Linda. Nessaram ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu i tririt-inem. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ɣer tedwilt n ddin srid, syagi ɣef lmujid n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wass-agi n lexmis yid-neɣ Ccix Burbiya ad d-yerr srid ɣef iseqsiyen-nwen. Badreddin, a lxir. Ssalam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Azul i ccix. Bɣiɣ ad d-fkeɣ sin isteqsiyen, ma ulac aɣilif. Asteqsi amezwaru, yesɛa akka ameddakel-iw yuḍen, yuẓum ara seg yyam n Cewwal. Amek i yezmer ad t-ixdem? Acu yuẓum ara? Seg yyam n Cewwal. Naɛam. Est-ce que yeǧuz ad t-ixdem neɣ yeǧuz ara? Asteqsi wis sin, acu ad d-tiniḍ, yeɛni les sports, tura yiwen ad ixdem lḥaǧa tessewwit-in wiyaḍ, ccɣel ttruẓun-as ifadden. Amek ara teddem acu ilif ur nefhim ara mliḥ? Yiwen ma yexdem lḥaǧa. Aha. Yexdem akkagi lḥaǧa tessewwit-in wiyaḍ, yettruẓu akkagi, sefran. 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 Donc, tura di ttɛicin gar wigad, yeqḍeɛ kan ayas. Ma ulac ur iḥki-d akkagi les conseils akkagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Di laman, qqim di lehna. Ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ad d-nuɣal arma d ɣur-k a Ccix Burbiya, ad d-qrib mamec i d-isawal. Wagi, Linda-agi, d-nnan, yeɛni, tettḥussu s lǧar-agi, ma yehlek, ma yella. Yeɛni, ddin ilaq ad lumuṛ banen. Yeɛni, akken yiwen yettḥussu, atan ma yella, yella. Tebɣa i wakken tqeddem ar zzwaǧ ar ɣur-s, ilaq ad yili lamer iban. Ad tetqeddem di, amek i qqaren, di liser, di ṣṣaraḥa, kada, mačči tettḥussu akka azekka tessel, wagi yezweǧ, mbeɛd ad tuɣal di nndama, yeɛni, ilaq ad truḥ ɣer la réalité, amek i qqaren, ad tɛic ara kan di, yeɛni, amek i qqaren, di targit. Di targit. Ama tettḥussu s yis, neɣ tettḥussu, yezmer yiwen, yeɛni, wali yiwen akka, ad yettḥussu s yis, yezmer, yeɛni, ccuɛur-agi yettili, di ṛṛuḥ n lɛebd, nekkni ur nessin ara mliḥ mliḥ tanefsit amek i tt-id-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Fa yezmer ad yili yiwen iḥemmel-it, iwala-t yiwen ubrid, yettḥussu, yehlek, ad yaf ṣṣeḥ yehlek, yettili akka. Ṛṛuḥ-agi atan tetteffeɣ, amek i d-nnan imusnawen, xaṣṣatan deg yiḍ, teẓẓerra-t truḥ, tettḥussu. Walakin tura ilaq ad iɛic, ad yidir di tmetti-ines, di la société, amek ilaq. F annect-agi ma yella, yeɛni, yettiyesser Ṛebbi i wakken ad tqeddem ɣur-s afḍel, i wakken ad tɛic amek, yeɛni, i iwata, amek i d-yenna ddin. Tameṭṭut daɣen, Ccix Burbiya, tettwassen s lḥasasiyya-agi, s tzad ar ɣur-s. Beṣṣeḥ, tzad ɣef annect-agi, yiwen ilaq ara ad yelḥu kan di laḥasis-agi, ilaq ad yerr lamer ar lwaqeɛ-ines, ar ayen ilaqen, ma yella ilaq ad tqeddem ar ɣur-s, neɣ ad tceggeɛ axxam-is, neɣ kada, neɣ baba-s, neɣ yemma-s, neɣ weltma-s, i wakken ad twali ma yella yesser Ṛebbi, i wakken, yeɛni, tezweǧ yid-s neɣ kada, afḍel ad tɛic, ad tettḥussu kan kagi si lebɛid, si lebɛid. Akka s-nini wagi d awḥi kan, d nnaṣiḥa i Linda-agi ad d-testeqsa ɣef annect-agi, ama aḥussu-agi yezmer ad yili. Wagi yezmer, xaṭer ṛṛuḥ ala Ṛebbi i yeẓran amek tettidir, amek tettili, amek tetteffeɣ, amek tkeččem, amek tettḥussu. Zemreɣ ad nerr aseqsi-nni, Badreddin. Badreddin. Wagi yesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru atan daymen yeṭṭal-d, yeɛni icudd-d ar ccwal, yenna-d ameddakel-agi-ines yehlek. Yesɛa nniya i wakken ad yuẓam, ur yuẓam ara xaṭer yehlek. Wagi d ṣṣeḥ, akka i d-yenna Ṛebbi subḥanu, yenna-d ur ilaq ara ad tenɣeḍ iman-ik, ma yella yiwen yehlek, ur yettuẓam ara. Ama d lferḍ, ama d ssunna. Tagi madam d ssunna, yesɛa nniya, Ṛebbi ad t-iǧazi ɣef nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Madam yesɛa nniya, Ṛebbi ad t-iǧazi ɣef nniya. Ama ad t-iɣrem, ulac aɣram-ines. Axaṭer-nni yili précis, d aggur, d ccher n Cewwal. Yezmer ad tuɣal teqḍiḍ, matalan, di ccher n Di Lḥiǧǧa neɣ di Lqiɛda, kada. Llan ussan nniḍen ad d-iɛeddin, ad ten-yuẓam, am Ɛarafa, ad ten-yettɛeqqil ara ad d-yas, am Ɛacura, yeɛni llan ussan nniḍen. Ma dagi, Ṛebbi ad t-iǧazi ɣef nniya. Yella yesɛa nniya, ul-is yuẓam. Ul-is yuẓam. Lɛulama qqaren-ak win i d-iwwin nniya, xaṭer yella ḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من هم بحسنة ولم يعملها. Yewwi-d nniya wakken ad yexdem lḥasana. Ur tt-yexdim ara xaṭer yella ugur. Mačči ibeddel ara nniya, yella ugur. Am wagi d aṭṭan. Idan, acu d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? فله حسنة. Yesɛa lḥasana. Idan akka, ncallah, wagi ad s-nini belli tesɛiḍ, yeɛni, lajer ɣef annect-agi. Wagi aseqsi amezwaru-ines. Maɛlic. Kan a Ccix Burbiya, yella usiwel n Muntaṭil, la Rabaḥ si Bwira. Ɛelxir. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Anɛam, mreḥba yes-k. Allah yesselmek, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Xlifa deg leɛnaya. Ulac uɣilif, aql-ak-id srid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas i nekk ur uẓameɣ ara, xedmeɣ d amsilul, ilaq ad nefhem acḥal amudda d uṣurdi la xellṣeɣ. Iban. Fehmeɣ-t. Nefhem. D wagi i d aseqsi-inek, Rabaḥ? Ad ken-iɛin Ṛebbi deg ccɣel-nwen. Di laman, qqim di lehna, sel-d s ttawil n ṛṛadyu. Akka. Ad nkemmel ɣef tririt, la aseqsi wis sin-ines. Wis sin, Yenna-d yiwen, yeɛni, ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa, llan kra i t-iṭurrun, llan kra rubbama yebɣa ad d-yini, iḥeckulen-agi yebɣa ad d-yini, rubbama netta leḥsed, Yenna-yak, semmeḥ-iyi, akken i d-fehmeɣ, yenna-yak d asirem. Yenna-yak ad d-tasen lɛibad yessefraɣen, yenna-yak amek win yebɣan asirem, yesɛa asirem, yesɛa anda i yettɛici, wigad i t-yessefraɣen. Yenna-yak amek ara nexdem i temsalt am ta? Beṣṣeḥ, tagi d tamsalt, yeɛni, aṭas i d-yesteqsayen fell-as. Yesɛa ifadden, as-ttruẓun ifadden. S teqbaylit akka. Tura ma yella wigad-agi t-yettruẓun ifadden, yettwali-ten akka yeẓra irkelli, ilaq wigi ad, yeɛni yelha ad yesteɣfer s Ṛebbi, ad yestaɛen s kra n lumuṛ n ddin, ad iɣer kra n lmuɛawidatayn, axaṭer ttarrant leḥsed, ttarrant leḥqed, ttarrant kada, s lxuṣuṣ قل أعوذ برب الفلق akked قل أعوذ برب الناس. Snat-agi ad t-iqqar ṣṣbeḥ, qbel ad ixdem lxedma-nni, ma d-ikker, ma yeṭṭes, xaṭer ttarrant, tigad-agi d-iceggeɛ Ṛebbi i Ǧebril, ɣef Nnbi, asmi i t-seḥren, asmi i s-bɣan cceṛ, iceggeɛ-asen-d akka, iceggeɛ-as-d Ǧebril ɛalayhi ssalam, i wakken ini-as snat-agi ɣelbent kul ddeɛwat i lliɣ txeddmeḍ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem ddeɛwat, mbeɛd yuɣal yeǧǧa ddeɛwat-nni, yeqqar: قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Nnas tigad-agi i s-d-ifka Ṛebbi, yelha ad iqqar kra n ladɛiya nniḍen kadalik. مثلا، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Xaṭer ala Ṛebbi i yeṭṭurrun, ad yestaɛen s Ṛebbi ɣef lɛin, neɣ ɣef leḥsed, neɣ ɣef lḥeqd-agi, neɣ wigi, yeɛni, si tekcam layas. Layas, ifadden-ines akken ad ɣlin akka. Akka, u Ṛebbi, ncallah, ad yesbeɛd fell-as, ncallah, ayen ur yelhan ara, tiṭ n diri, ama leḥsed, ama lbeɣḍ. Ncallah, wid akk i ɣ-d-isellen lawan-agi. Amin. Nruḥ ar usiwel nniḍen, allo, ɛelxir. Lamya. Ɛelxir a Lamya. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Yesselmek. Tzemreḍ ad testeqsiḍ Ccix Burbiya srid. Lxir Ccix. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ sin isteqsiyen. Naɛam. Ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Bon, talwest-iw tedda, bon, melmi kan i tedda. Tedda d lǧemɛa. Umbeɛd xedmen l'acte de mariage dimanche. Ass-nni deg ay xedmen l'acte de mariage di dimanche-nni, i d-brar umezwaru. Amek? Fiancé, tella fiancé, yiwen, brar-d ɣef waṭas, deg ay xedmen l'acte de mariage. U nettat tedda d lǧemɛa, lexmis, bon, tedda d lḥedd, lexmis ɣran lfatiḥa ɣer wis sin. Llan wid i ɣ-d-yennan, bon, d leḥram annect-agi, ilaq ad texdem lɛadda, ẓer ɣer baba yella, ṣṣeḥ, ẓer, ṣṣeḥ. Semḥ-iyi, melmi, tagi yeɛni tezweǧ uqbel? Bon, fiancé. La fiancé kan, lfatiḥa kan, texdem lfatiḥa. Ass-nni deg ay texdem l'acte de mariage. Acḥal yella, semḥ-iyi, acḥal yella n lḥedd? Lweqt gar lfatiḥa tamezwarut d tis snat-agi? Acḥal n lweqt gar-as? Mačči waḥed ɛamayen. Mi tebra lḥedd, ɣran lfatiḥa ar wis sin lexmis. Nefhem, nefhem aseqsi-agi. Aseqsi wis sin? Aseqsi wis sin, donc tamɣart-iw akka d baba akk, ili cṭan ccwal deg yexxamen. Tmeɣra-agi netteqlal akka ciṭuḥ, bon, ḍelmen-iyi, ur ḥdireɣ ara tameɣra, ruḥeɣ s axxam-nneɣ, ur ḥdireɣ ara tameɣra. Mbeɛd mi terfa akkenni, teqqar-as lmerḥum, amɣar-iw, ad t-yerḥem Rebbi, mi ttarguɣ chaque lɛeciya, yettas-d ɣur-s, ideɛɛu-yi s ccer. Est-ce que ccɣel-agi yezmer ad d-yili neɣ? Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Di laman a weltma, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Di lehna. Ad nuɣal wagi n Bwira. Rabeḥ. Rabeḥ n Bwira, yesteqsa-d ɣef ddiya ur iẓum ara. Mbeɛd yenna-d acḥal ilaq ad isuffeɣ ɣef kul ass. Kul ass. Acḥal i d-yewwi lḥal? Yal ass, acḥal i d-yewwi lḥal, matalan, ur iẓum ara 20 yum. Acḥal ilaq ad isuffeɣ muqaran n ddiya, neɣ idrimen i yellan d lbadil i d-yefka Rebbi, wakken yiwen ur yezmir ara ad iẓum. Tamezwarut, ilaq ad iẓum, ma yella wagi yezmer ad yeɣrem. Ilaq ad nẓer, axaṭer ma yella yezmer ad yeɣrem, ilaq ad yeɣrem, ur isuffeɣ ara ddiya-agi. Ur isuffeɣ ara ddiya-agi. Ad yeɣrem, axaṭer Rebbi akka d-yenna Lqur'an Lkarim, yeɛni, فعدة من أيام أخر. Yeɛni, win yesɛan aṭṭan, ur yettuẓam ara, wagi yenna-d Rebbi ur yettuẓam ara. Ma yekfu, yeɛni, aṭṭan-ines, yekfa Remḍan, neɣ di lweqt n Remḍan, ad yeɣrem ussan-nni i yečča. Ma yella aṭṭan-agi-ines, c'est une maladie chronique, ma yella ur yezmir ara, diabète, ad iɛafi Rebbi, incallah, irkelli. Amin. Ma yella d aṭṭan i iḥullan ara, wagi ad isuffeɣ ddiya. Ma wagi d aseqsi-ines, yenna-d acḥal n ddiya. Ddiya-agi, qeddren-t-id lɛulama tura, yeɛni, amek i qqaren deg zik, yeɛni, c'est 2 kilos et demi n ssmid, neɣ n ttmer, neɣ n rruz, neɣ kada. Tura, yeɛni, acu i d-yenna, ttqeddireɣ-d lecɣal-agi, tenna-d, yeɛni, 5000 ma drus, 5000, yezmer ad isuffeɣ kul ass 5000. Ma yella yebɣa ad yernu cwiya, alamma d 7000, maɛlic, ila alamma d 10000, maɛlic, mačči d lḥaǧa. 10000 i yiwen, acu ay yečča ameɣbun? Ameɣbun, yeɛni, 10000, ur acu s-yexdem. Ulac. Ɣef wannect-agi, walakin ddin akka yusr, ddin neɣ yusr, ma yella yessufeɣ 5000, maɛlic, 6000, alamma d 10000, ad yeḥseb ussan, ama sin, ama tlata, ama rebɛa, ad yessufeɣ, incallah, ɣef ussan, ddin-ines, ussan, yeɛni, yečča, ur yuẓam ara, ama d aggur irkelli, ama d kra n wussan kan. Ad nuɣal ar, ad nernu aseqsi nniḍen, Rezqi, ɣer lxir. Axir, bonjour. Axir, lɛafiya. Sɛiɣ trois questions ɣef tefka. Ulac. Isem-is, tamezwarut, nesɛa cwiṭ ɣef dagi di tudrin n Leqbayel, malheureusement. Ttruḥun ar lǧanaza, mi ara ɣren, mi ara ẓẓallen fell-as, umbeɛd ma yekfa bab lǧanaza-nni, ttaken-asen iṣurdiyen, ttaṭṭafen-ten. Tis snat, c'est-à-dire aṭas n lmurtadin i yellan dagi, umbeɛd mi ara xedmen timeɣriwin, ttawin ccwixat n lǧameɛ, xeddmen-asen lfatiḥa. U la troisième chose daɣen, c'est-à-dire llan kra n ccwixat, mi ara iruḥ ɣer tmeɣra ad ixdem lfatiḥa, ttaken-as lmehr-nni i teqcict-nni, c'est-à-dire ttaken-as 200000, 300000, yettaṭṭaf-iten, yettawi-tent-id akked-s. Atan d ayagi kan. Merci, ṣaḥit. Kemmel i lehna, ad tesleḍ i tiri tettawin n ṛṛadyu. Naɛam, tagi, Lamia. Lamia. Lamia, tesɛa sin iseqsiyen. Tamezwarut, tenna-d, neɣ yella aseqsi, yella. Ha, ulac, i tiri. Tagi tenna-d ɣef teqcict-agi i izewǧen, texdem lfatiḥa. deg yiwen wass, mbeɛd fedda di lǧemɛa, xedmen l'acte s lḥedd. Yeɛni, nettat texdem ɣef wacu iɛeddan fell-as. Yeɛni, xaṭer déjà texdem lfatiḥa, mbeɛd yeǧǧa-tt winna, yuɣ-itt wagi. Walakin tura nekkni nesteqsa ɣef lɛidda, nettat tebɣa ad d-tini lɛidda, acḥal, yeɛni, ma yella, yeɛni, zzwaǧ-agi wis sin, lfatiḥa-agi, tebṭel neɣ ur tebṭil ara, ɛla ḥsab, yeɛni, lfatiḥa i iɛeddan. Nekkni neẓra ma yella yiwen yexdem lfatiḥa d yiwet, teɣra, meqqar lɛaqd zzwaǧ, kif qqaren di ccreɛ. Mbeɛd yusa-d yiwen nniḍen, yeɛni, tefsex amezwaru-nni, s uberru, ilaq ad nẓer belli s uberru, ilaq ad yili yebra-yas, akkagi ad nessefsex amezwaru-nni. Akkagi, wagi d ṭṭalaq, ulac, yeɛni, abrid nniḍen. Ilaq ad s-yini, ad yili yebra-yas, ilaq ad nẓer belli yebra-yas. Tagi d tamezwarut. Ma yella yebra-yas, mbeɛd winna yeqqim, yeɛni, tenna-d sin iseggasen. Yeɛni, sin iseggasen tɛedda lɛada. U dagi ur yekcim ara ar ɣur-s. Yeɛni, mačči kif kif. Yeɛni, zzwaǧ-nsen, wagi ṣeḥḥa, lfatiḥa ṣeḥḥa. Ama lfatiḥa-nni i iɛeddan, akked tagi d-yusan, kif kif ass, yeɣli-d d ass n lǧemɛa neɣ d ass n ssebt, neɣ lexmis, ulac walu deg-s. Qqaren, yeɛni, illa ccer, illa taca'um-agi akk, abadan. Amezwaru yekteb Ṛebbi, wis sin-agi, ncallah yekteb, Ṛebbi lehna. Yefka-d lehna, ad d-yefk ncallah lɛafiya. Idan ulac ɣef acu, yeɛni, tqelleq, zzwaǧ-agi ṣeḥḥa, lfatiḥa ṣeḥḥa, l'acte de civil-agi ṣeḥḥa. Ṣaḥit. Ad nɣal ar isiwel nniḍen, Karima. Karima. Karima, i d-tesleḍ? Allô, oui. Merḥba yes-m. Salam ɛlikum. Salam. Acka ad d-tesbun mliḥ. Ṣafi leɛmer-nwen. Amin ajmaɛin. Bɣiɣ ad m-tefkeɣ yiwen usteqsi. Naɛam, yerbeḥ. Bɣiɣ ad m-tefkeɣ yiwen usteqsi. Mačči inek, a Ccix Burbiya. Maɛlic. Ad nettemɛawan fell-as. Ccek. Ɣef ccek. Lmektub, neɣ, ccek deg wacu? Ccek deg wacu? Acu ccek? Karima, ɛawed-d kan asteqsi-inem, ma ulac aɣilif. Neqqar, nezmer ad nefk asteqsi deg lmektub, kullec deg lmektub, neɣ ala? Ɣef lmektub? Ma yella neɣ amek i d-tenniḍ? Akken. Bɣiɣ ad m-tefk asteqsi deg lmektub. Anɛam. Kullec deg lmektub, neɣ ala? Ɣef lmektub. Wagi d asteqsi-inem, a Karima. Xaṭer netta d yetma. Nettat, ad tt-id-yini ma yakk d uḍar, yakk, yakk, ad tt-id-yini ma axxam jamais. Amek, amek, ɛawed? Ɛawed, dayen, ur nefhim ara. Ɣef zzwaǧ i d-telhaḍ? Yeɛni, nekk, lmektub. Di kullec, anɛam. Yerbeḥ, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, Kamila. Asteqsi wis sin, Nadia, ɣef, tenna-yak, yeɛni, tettwali tameṭṭut-agi, jeddi-s, argaz, tettas-d di targit, yeɛni, cceṛ, lumuṛ-agi lkulli. Tenna-yas, tamɣart-is i s-yennan akken. Akka. Tenna-yas, ttwaliɣ amɣar yedɛu-yam s, yedɛu-yam s cceṛ. Akka. Tamezwarut, ilaq ad nẓer belli targit, ulac lḥaǧa, yeɛni, nezmer ad nṭelleq, ad d-nini nwala targit, donc ad yeḍru akka. Abadan, xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma yella twalaḍ lḥaǧa yelhan di targit, wagi d Ṛebbi i k-t-id-ifkan. Ma yella twalaḍ lḥaǧa n diri, wagi d cciṭan i t-id-ifkan. Akka i nẓer i wakken yiwen ur yettqelliq ara di targit. Ma yella iwala lḥaǧa, s yini, atan ihmala ad d-teḍru, tan ṣṣeḥ wagi, ala, izmer ad d-yas cciṭan, ad k-d-yini lɛebd-agi yelha, ala, targit yelhan. Si targa. Swaswa akka. Axaṭer qqaren-ak الأحكام الشرعية لا تؤخذ من المنام. Leḥkam ccṛɛiyya mačči d nnbi i yurgan. Asma yargu nnbi, wagi d lweḥyi, Sidi Ṛebbi. Mi nekkni d lɛibad, d imdanen, d imdanen, ayen ad nargu, mačči d ayen ad nṭebbeq. Ad nṭebbeq ayen i d-yenna Ṛebbi, subḥanahu. Ma yella d lḥaǧa n diri, ur t-nxeddem ara, ma lḥaǧa yelhan, ad t-nxeddem. Ma yella ayen nurga yelha, ini-d Nnbi, maɛlic, imi tḥemmleḍ, xaṭer d Ṛebbi i k-id-ikermen, ad tesferḥeḍ, ncallah ad yeḍru. Ncallah ad teffeɣ. D asirem. Ma yella d lḥaǧa n diri, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win iwalan yenɣa iman-is, neɣ iqerreb iman-is, neɣ ixdem-as cceṛ, wagi n cciṭan, ur t-iḥekku ara ula d imdanen, axaṭer yenna-d, إنه لا يضرك شيئا. Ur k-yeḍurru ara, ulac n ṣṣeḥ, akka s-nini wagi, ayen ad twaliḍ akk, neɣ ayen iwali, ad d-yini yiwen n diri. Ula di teqbaylit yella, ur tɛawad ara yir targit. Ṣaḥit, akka qqaren, n ṣṣeḥ, wagi, akka i d-yewwi ula d Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli lḥaǧa n diri, ur iḍerru ara, ur tḥekku ara, ur tettqelliq ara fell-as, nekkni daymen tafa'ul, yeɛni, d asirem daymen i nettmenna, taca'um-agi lḥaǧa n diri, irkelli, ur iḍerru ara, ncallah. Ncallah. Aseqsi lmektub. Uqbel yella aseqsi-nni n win wis sebɛa, cehṛa n wayisem-is, yeɛni, i d-yesteqsan tlata iseqsiyen. Tlata. Tlata, lmuhim, yeɛni, yenna-d amezwaru, iṣurdiyen i ttawin wigad yeqqaren ɣef lmeyyet, yeɛni, lmeyyet, ma d-awin kra. Wagi nehḍer-it-id, wigad-agi ttdekkiren, nenna-d belli lukan, yeɛni, ad nwali tamsalt-agi mliḥ, ma yella yiwen yesɛa nniya, lukan ad iɣer lfatiḥa, neɣ ad iɣer kra n tṣurtin ɣef yiwen yemmuten, d lexwan, d la'imma, d lmacayix, maɛlic, yeɛni, amek i qqaren, kra d-yawin nniya telha, ya ḥabada, yeɛni, lukan d lebɣi, ur yettawi ara irmen fell-as, xaṭer d laxert wagi, d lḥaǧa iruḥen ɣer Rebbi sebḥanu. Mačči d lbiɛ d ccra, i wakken ax iṣurdiyen, ax kada, akkagi, yeɛni, i yella di temsalt-agi, ula di temnaḍt-agi zik n Leqbayel akka, ḥaǧa n ddin, yeɛni, ad t-yexdem fi sabilillah, qqazen s afud n Rebbi, ttẓallan ṣṣalat afud n Rebbi, llan kra n lmacayix, 30, 40 sna, i tafeḍ yeẓẓul afud n Rebbi, yewwi ula d dinar. Acu ad d-tiniḍ ɣef yiwen yemmuten? Tesxedmeḍ lxir, ama s-tedɛuḍ. Ma s-tedɛuḍ, ilaq ara ad tawiḍ fell-as idrimen. D lḥasanat i keččini, ncallah ad yaweḍ i wigi yemmuten. Akka ma d lebɣi. Akka ilaq ad yili lamer. Yerna-d lḥaǧa yeṭṭaɛnen ɣef wagi, uqbel wis sin, wis tlata, yenna-d ɣef lmacayix i ixeddmen lfatiḥa, ttaken-asen idrimen. Tura acu d-nini, idrimen-agi zemreɣ ad d-nini d leḥram. Acu ad d-nini, xaṭer tura win ma truḥeḍ txedmeḍ lfatiḥa, tɛetbeḍ, truḥeḍ ar dinna, yenna-k wagi s yiman-iw fkiɣ-as kada. Kan d lebɣi daɣen, ad t-ixdem ɣef wudem n Rebbi, ulac deg-s. Neɣ ad ten-yefk i lǧameɛ, neɣ ad ten-yefk i umeɣbun, xaṣatan ma yella ccix-agi yesɛa, yekfa-t Rebbi kada. Ma yella wagi tura ur yesɛi ara, yefka-ten s yiman-is. Ma wagi d afus n nniya, d lxir, d lfal, yefka-t, ur nezmir ad d-nini leḥram. S wacu ad as-d-tiniḍ? Yefka-ten s yiman-is. Ih, ukan d netta yecṭarṭen, yenna-yas nekk fkem-iyi-d idrimen, nekk lfatiḥa-agi ad tt-xedmeɣ xaṭer wagi sɛan idrimen, u tagi ur tt-xeddmeɣ ara, ad yuɣal yettxeṣṣir i lɛibad, anda llan idrimen. Asmi taweḍ wanect-agi, ad d-nini atan yewweḍ lḥaǧa anda nezmer ad d-nini leḥram. Walakin ma yella d limam, fkiɣ-as akkagi, yiwen yessaram lxir, s lebɣi, wagi yekcem di lmehr, ihḍer-d ɣef lmehr, mačči d lmehr. Lmehr, ṣṣdaq, tmeṭṭut, tuččit-agi, taɛmamt-agi, acḥal i s-yefka urgaz uqbel ad tt-id-yawi, yefka-as ddheb, yefka-as lfeḍḍa, yefka-as, d wagi d lmehr-ines. Mačči d 100000-nni, neɣ d 200000-nni, tigad-nni rnunt-tent akka i tmeṭṭut, ad tini wit i yelli-k-agi, ncallah d lfal n lxir tani. Netta yerna-yas 100000 n lfal n lxir, ulac walu deg-s, ulac. Tagi d nniya, akka d-yini, ilaq akka ad yili d aprofiti, d acu, ḥaǧa nniḍen tinna. Kul ɣef nniya-is. Akka, akka, d nniya, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen. Lxir. Alo. Slama-inek, merḥba yes-k. Axir. Axir, lɛafya. Ça va? Lḥemdulillah. Ad d-testeqsiḍ Ccix Burbiya? Alo. Neɣ kemm ad d-tefkeḍ asteqsi-inek i Ccix Burbiya. Aql-ak-id srid ɣef lmuja n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Alo. Ana, axir, lɛafya, asteqsi-inek, asteqsi-inek. Axir, lɛafya. Ana. Amezwaru, ad t-id-fkeɣ ɣef tedwin n la banque. Aha. Amek lfawaid n lfawaid-nni irennun akken. Lfawaid ma tṣeddqeḍ. Lḥalal ad tṣeddqeḍ. Naɛam. Ma ilaq akk ṣṣaf n la banque. Naɛam. Aseqsi wis sin, ad t-id-fkeɣ ɣef Remḍan. Naɛam. Yiwwas uẓama, ssuɣ, ččiɣ Remḍan. Ččiɣ tifeqra ara. Kemmleɣ Remḍan-nni. Issu d aɣrama tɣerma neɣ amek? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim di lehna. Ɣef iseqsiyen-agi. Yerna-d wis tlata, yenna-d llan kra, yeɛni, yeffɣen i ddin, yeɛni, isemma-d akkagi, yefka-d, yeɛni, murtad, yeɛni, win yeffɣen i ddin islami, yekcem di ddin nniḍen, ama tamasiḥit, ama tawdayt, lyahudiya. Yenna-d wagi, ad truḥ txedmeḍ lfatiḥa. Fi lḥaqiqa, ur nezmir ara ad d-mlen sin-agi. Xaṭer lfatiḥa-nsen, lfatiḥa-nneɣ mačči kif kif. Nezmer ara ad nexdem lfatiḥa, yiwen akini kini ur steɛrifeɣ ara s wawal n Rebbi. Ur steɛrifeɣ ara s limam-agi. Yeɛni, même la logique des choses, Rebbi yenna-d: "Lakum dinukum waliya din." Nezmer ad nsemlil, yeɛni, ad s-nini yiwen bessif akken nxedem ayen nezmer ara. Am ad d-taseḍ yiwen ad s-tbessiḍ lḥaǧ. Ulac, Rebbi qal: "Faman ca'a minkum an yu'min falyu'min, wa man ca'a an yakfur yakfur." Win yebɣan ad yamen, ad yamen. Win yebɣan ad yamen, ur yettamen ara. Rebbi yefka lḥurriya i yiwen. Tagi d tamsalt kadalik, ur nezmir ara ad ruḥeɣ ad ferḍeɣ yiwen ṛṛay n ddin, netta yumin ara. Yeɛni, c'est pas logique. Tura, tagi d ugur wagi, fi lḥaqiqa d ugur, xaṭer merra tafeḍ netta ibeddel, imawlan-is ur beddlen ara. Sin imawlan-is, ad nexdem lfatiḥa. Netta s-yini ala. Azekka d tameɣra, s-yini kan ruḥ ar lkanisa neɣ kada, nehna s-yini ala, ruḥ ar lǧameɛ. Yeɛni wagi d ugur i yellan, mačči lḥaǧa i nezmer ad nefṣel di tedwilt am tagi. Acu n berk nezmer ad d-nini belli lfatiḥa ilaq ad tili i widak yumnen, i widak i yeẓran belli bɣan ad xedmen lfatiḥa-agi, iwakken ad tili tṣeḥḥa s ccuruṭ-ines, s larkan-ines, akka. Ama ma yella ula s larkan, s ccuruṭ-ines, ur ẓriɣ ara iwakken iwacu ad tt-nexdem, akka. Ad d-nernu asiwel-nniḍen, Samia, lxir. Lxir fell-awen a Racida. Merḥba yes-sen. Amek tettili akk dinna? Lḥemdullah. Lḥemdullah. I kunwi? Steqsiɣ ccix. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef zzakat n lɛid. Zzakat n lɛid-agi i iɛeddan, niqal fkiɣ-as i mmi bac akka ad tt-yessufeɣ deg yiḍ-nni. Deg yiḍ-nni, uzekka-nni d lɛid. Umbeɛd yettu-tt, iruḥ ar lǧameɛ, ad iẓẓal lfejr ṣṣbeḥ zik, umbeɛd yettu-tt. Umbeɛd mi iruḥ ad iẓẓal ṣṣbeḥ, ṣalat lɛid, ur tt-yewwi ara yid-s. Nekk ɣileɣ yewwi-tt yid-s. Umbeɛd ur tt-yessufeɣ ara. Armi tɛedda ṣalat lɛid, umbeɛd mi d-yuɣal s axxam, nniɣ-as ma tefkiḍ zzakat-nni, yenna-d ttuɣ-tt. Umbeɛd rriɣ-tt, iman rfiɣ fell-as, umbeɛd yewwi-tt ar lǧameɛ. Acu ad d-yini ddin deg wannect-agi, seg imi-nni tqellqeɣ. Iban usteqsi-inem. D'accord. Ihi akka, ccix, ṣaḥḥit. Di laman, ṣaḥḥit. Amek? Nuɣal ar Karima. Karima tenna-d ɣef lmektub. Lmektub-agi ilaq-as tadwilt weḥd-s. Meqqer, meqqer usteqsi. Meqqer usteqsi, ɣezzif. Acu n berk, tenna-d nettat, rubbama nfukalizi lḥala ɣef zzwaǧ. Xaṭer mi tenniḍ zzwaǧ, tenniḍ-d akka. Zzwaǧ. Zzwaǧ. Zzwaǧ i d-lha. Ay d-lha. Lmektub, tenna-d, hal tura kulci yekteb, nekkni ṣṣeḥ, neqqar-d belli kukan Rebbi ad d-yasin, iẓra-t. Idan, ma yella yekteb-it, lmeɛna-ines d tamusni n Rebbi subḥanu, tamusni n Rebbi subḥanu. Ulac wi t-iẓran. Ulac wi t-iẓran, kullec. Yeɛni, ar ɣur-s kullec yettwakteb. Nekkni ur neẓra ara ayen yekteb, mi Rebbi yeẓra. Xaṭer ulac lḥaǧa i s-iffren, ama ayen iɛeddan, ama ayen i d-yasen. يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن، كيف يكون, deg d-qqaren imusnawen imeqqranen. Lektub-agi, ukayen yeḍrun, Rebbi yeẓra-t. Walakin Rebbi yeǧǧa lḥuriya, ad nextir. Yefka-d lasbab, yenna-d: وجعلنا لكل شيء سببا. Ma yella d zzwaǧ, teqqimeḍ deg uxxam tameṭṭut i leɛmer i tt-walan medden, i leɛmer i yezmer ad teqqim akka ur tezwaǧ ara. Ma d akken i lmektub, ur teffiɣ ara, ur tt-ssinen ara. Zik la tga lɛadat i wakken tameṭṭut ad tt-issinen. Ama di tmeɣra, ama di kra n lmunasabat, kra akkagi, yeɛni i wakken ad ilin kra n ssebbat ɛla laqal s wacu tameṭṭut-agi ad taweḍ zik. Twalint kadalik. Twalint zik tilawin daɣen. Tilawin tleɛbent ddeṛ akka. Naɛam. Fic-agi lmektub-agi, ilaq ur t-nettarra ara kullec din d lmektub, ulac zzwaǧ-agi. Ad nsebbeb, u ad nerǧu lmektub. Ayagi lmeɛna-ines. Ula qqar ad d-nini lmektub-agi yella bla ssebbat. Atan tura Rebbi yenna-d ḥaǧa iṭurru. Ma yella teddmeḍ-t-id teččiḍ, ad k-iḍur. Kečč i isebbeben iman-ik a wannect-nni, nezmer ad s-nini wagi tura ad d-nini d lmektub, ad tt-id-nerr. Yella xaṭer lmeɛna, ad tt-id-nerr ɣef lmektub. Ugd ad namen s lmektub. Yella lferq. Nekkni ad namen s lmektub, ur tt-id-nettarra ara ɣef lmektub. Ur nsebbab ara ɣef lmektub. Am win akka yinin kul ḥaǧa, kini Allah ɣaleb. Fi lḥaqiqa, Allah ɣaleb deg ṣṣifa n Rebbi, أي أن الله غالب, yeɛni yeɣleb kulci. Mačči tawḍa, ad tɛelqeḍ fell-as. Kul ḥaǧa s-tiniḍ Allah ɣalib. Ad s-tedɛuḍ ɣef lmektub. Idan akkagi, xas ad tagi, ilaq ad tsebbeb, ilaq akkagi ad ilɛeb lmujtamaɛ, timetti ilaq ad teṣber, ad d-yas Rebbi lmektub-ines, Rebbi yeẓran, ama tura mbeɛd, yezmer yiwet ad yezweǧ ad tafeḍ tendem, balak mačči d win i ilaqen. Fic tagi, ncallah Rebbi ad s-d-yefk ayen tessaram, u ad tedɛu Rebbi tani. Ddeɛwa Rebbi mustajaba, xaṣṣatan ma di tẓallit, di sujud, ma tesǧed yawm lǧumuɛa, ad d-yefk Rebbi lmektub-ines, ad s-yini ya Rebbi efk-iyi lmektub-inu. Tettkettar dduɛa, ncallah, nekkni ad nedɛu, ncallah, Rebbi akken ad d-yefk lmektub-is, ncallah. Seqsi-nni ɣef la banque. Wagi, neṣṣaḥ, yesɛa sin iseqsiyen. Iseqsi amezwaru, icudd-it ɣef sin. Yenna-d amezwaru, ayen yernan di lbanka, ma t-id-tekkseḍ, hal tara ad tṣeddqeḍ, iǧuz neɣ iǧuz ara? Awalen, lɛulama qqaren, ur ttṣeddiqeḍ ara ayen yellan d leḥlal. Ur ttṣeddiqeḍ ara. Ula ayen icukkeḍ deg-s, ur ttṣeddiqeḍ ara. Xaṭer ma d mačči inek. Ma d mačči inek. Idan ṣṣadaqa, mačči d ṣṣadaqa. Ad tekkseḍ, neṣṣaḥ, ad tekkseḍ. Wagi akka i d-qqaren imusnawen. Tesɛiḍ 5 imelyunen, neɣ sin neɣ tlata, neɣ amelyun, neɣ 500 alef, ad t-id-tekkseḍ, ad t-tefkeḍ bla nniya n ṣṣadaqa. Xaṭer ṣṣadaqa ad t-tefkeḍ s nniya u lḥaǧa inek. Tzemreḍ ad tefkeḍ ḥaǧa mačči inek illan ḥlal 100%. Ɣef wannect-agi, wakken taweḍ ṣṣadaqa, ilaq ad tili tesɛa ccuruṭ. Idan amek wagi ad ten-yeǧǧ ur ten-yettaǧǧa ara, wagi ayen yernan ur ten-yettaǧǧa ara, ad ten-id-ikkes, ad ten-isuffeɣ. Kul ma rnun akka cwiya, ad ten-id-ikkes, ad ten-yefk, yezmer ad ten-yefk ad bdun iberdan, yezmer i ugad ula ugad ur yesɛan ara, yezmer ad ten-yefk, walakin mačči s nniya n ṣṣadaqa. Bac ad yawi lajer, ala. Ama d-tiniḍ iṭehher, izizdig idammen-is. Yenna-d tura, ad ten-ǧǧeɣ xir, ad ten-id-kkseɣ xir, yak akka. Tura tagi mačči d tamsalt isehlen, ad ten-id-ikkes, anwa ad ten-yawi? Ad ten-nesteqsi. Ma kan s axxam, zemren ad t-akren. Anda ten-yerr? Tura ma yella anda ten-yerr, ad ikkes ccek ɣef yiman-is, wagi netta iwalin. Axaṭer tella lbusṭa, ma yella ulac, yeɛni ugur, ur yesɛi ara un projet quelque part, neɣ acu, ulac lḥaǧa, yeɛni tmara, tezmer ad ten-yawi lbusṭa, ur rennun ara. D lmital. Bas neqqar akk, kkes-iten-id neɣ acu, netta i yeẓran lḥala-ines. Xaṭer wagi ilaq ad thedreḍ kter yid-s bac ad teẓreḍ lḥala-ines. Akka i ɣef useqsi amezwaru. Ulac win, mazal yid-neɣ, oui, Widad, lxir. Lxir, a weltma, ṣbaḥ lxir a ccix, ṣbaḥ lxir a wid i d-isellen awal-agi. Sɛiɣ aseqsi, bɣiɣ ad reqqiɣ arraw-iw, est-ce que zemreɣ ad reqqiɣ i warraw-iw? Mmeslay akken ilaq a Widad. Widad, mazal-ikem yid-neɣ? Anɛam. Kemmel aseqsi-inem. Ad reqqiɣ i warraw-iw, ad sen-xedmeɣ rruqya. Anɛam. D acu nniya i ilaqen, d acu d tisertin ilaq ad sen-ɣreɣ akkagini, bac walsayat neɣ akkagini, ad zemreɣ tani ad reqqiɣ nekkini, bla ma s yiman-im. Lameɛna. Anɛam. Wagi d aseqsi-inem a Widad? Widad, d wagi kan i d aseqsi-inem. Ad tessɛelmeḍ ṛṛadyu. Yeṣfa, iban. Mazal, mazal aseqsi-ines wis sin, yenna-d ɣef Remḍan, yiwen ubrid, yenna-d ččiɣ, yeɛni yettu. Yettu aql-aneɣ di Remḍan, yenna-d ad t-ɣreɣ neɣ ala. Tagi d tamsalt, xtalfen cwiya deg imusnawen, ama Limam Malik yeqqar-d ma yella di lferḍ i tettuḍ, ad t-tɛawdeḍ. Ad tɛawdeḍ. Ilaq ad t-iɛawed. Ma yella di lferḍ i yettu yiwen, ad t-iɛawed. Tura ma yella d yiwen i itettun aṭas iberdan, yuɣal d lehlak. Wagi ur yettɛawad ara, xaṭer yuɣal d lehlak, lḥaǧa nniḍen. Ma yella yiwen ubrid kan akka iɛedda yečča, mbeɛd yemmekta-d, ad s-iɛawed Limam Malik. Yeqqar-d ad s-tɛawdeḍ ma yella di lferḍ anda tettuḍ. Ma yella di ssunna, yeqqar-d ur tettɛawadeḍ ara. Axaṭer yella yiwen lḥadit i d-iqqaren fi yagi-s, yeɛni ma yella yettu ṣṣaim, أكل أو شرب الماء, yenna-d فقد سقاه الله وأطعمه. Imam Malik yeqqar-d lḥadit-agi di ssunna kan ad t-nṭebbeq. Kra n yimusnawen nniḍen, ula d lferḍ, nezmer ad t-nṭebbeq. Nekni tura ntabaɛ Imam Malik dagi, idan lferḍ, wagi yehder-d ɣef lferḍ, ad s-nini ad tɛawdeḍ ass-nni, akka. Ad tɛawdeḍ, ur tesɛiḍ walu fell-ak, yeɛni, ur yesɛi ara ddnub, neɣ acu, xaṭer nnasi, رفع القلم في الناسي, yeɛni ulac fell-as. Wagi aseqsi-ines wis sin. Widad, d nuɣal ɣer Widad. Yella useqsi uqbel-is. Tin i d-iheḍren ɣef zakat lfiṭr, tameṭṭut-nni i d-iseqsan, tenna-d, ur tessufeɣ ara, mmi-s tefka. Tura tamezwarut, tagi qqaren-as zakat lfiṭr, akka, lfeṭra. Lfeṭra-agi, iḥedded-itt-id ccreɛ, d ṣṣeḥ, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ma yella tefkiḍ-tt uqbel ṣalat lɛid, فهي صدقة. Yeɛni zakat, yeɛni tebbeḍ. Ma yella tessufɣeḍ-tt beɛd, فهي صدقة, lmeɛna-ines, yeɛni mačči d lwaǧeb. Mačči d lwaǧeb, tessufɣeḍ ḥaǧa akkagi, ur yesɛi ara ccuruṭ-ines. Yeqqim-d tura, amek i qqaren tura, nettat tefka i mmi-s. Nettat mačči d lwaǧeb fell-as, wakken tessufeɣ-it. Atan tefka, tkellef, twekkel mmi-s, wakken tessufeɣ di lweqt-is. Nettat ur tesɛi ara ddnub, axaṭer tessufeɣ-itt. Tura, mmi-s-agi tani yettu, tani am useqsi-agi iɛeddan, ur iɛemmed ara. U Ṛebbi ɛezza wa jall yerfeɛ, yeɛni, nnisyan. Walakin ukan d lebɣi, ɣef la prochaine fois d-nini, ad tessufeɣ uqbel, s ufus-is uqbel, yiwwas, yumayen uqbel, en plus, ayen ad teqqimeḍ alamma d iḍ-nni. Tezmer ad tessufɣeḍ ass neɣ sin. Semḥeɣ, maɛlic. Nruḥ arma d Ǧamila, seqsi nniḍen. Lxir, Ǧamila. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ kan ad tefseɣ s uxxam n uswali. Mačči aɣilif. Axir a ccix. Axir ɛafiya. Wali kan nekkini sɛiɣ taqcict, ma yella akka iɛeddan, ma bxir. Allah ibarek. Inchallah. Kulci mbruk fell-am, Allah ibarek. Ajmaɛin, ajmaɛin. Après, nnifas-inu yeṭṭef-iyi plus de 40 jours. Amek? Nnifas, nnifas, naɛam. Yeṭṭef-iyi plus de 40 jours. Ça fait presque 55 jours, quoi que. Naɛam. Ur ẓriɣ ara, est-ce que ad récupérer taẓallit-nni, ur récupérer ara, ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Ɣef tẓallit? Anɛam? Taẓallit i d-telhaḍ. Eh, taẓallit. Est-ce que ad récupérer taẓallit, neɣ ur récupérer ara? Ulac aɣilif. Am di lehna, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Laman. Tagi d lmuṛ, tagi nkemmel kan kan kra n tawalif, zakat lfiṭr-agi. Ihi ad d-nini belli tura d ahiw-agi, ur ilaq ara ad yeqqim alamma, yani, la dernière minute, tagi di kullec di ddin, ur ilaq ara ad neqqim la dernière minute. Walakin, ncallah, ulac ddnub fell-as, axaṭer d nnisyan, d nnisyan, yeffeɣ i uqerru, mačči d aɛemmed i iɛemmed yiwen, ncallah, ulac deg-s uɣilif, ulac deg-s ddnub, ncallah. Yiwen ma yella ḥaǧa, ad yesteɣfer Rebbi, ncallah, ulac fell-as seyyi'a. Ncallah. Widad. Anɛam, tagi nehder-d ɣef, tenna-d ɣef ruqya. Warraw-is. Ad tṛeqqi arraw-is. Wagi d ṣṣeḥ. Ilaq kečč ara iṛeqqin arraw-ik. Tewḍeḍ limam. Kul yiwen ad iruḥ ad yawi limam s axxam. Insan d Wid izemren ad d-iffeɣ, win Yella win ur yessin ara, ur yeɣra ara, yettweḥḥid, ur yezmir ara. Wagi, nezmer ad s-nini, maɛlic, ccix akkagi, ad t-id-tawiḍ, neɣ tessaweḍ kra n dderya-inek ar ɣur-sen, kada, ur yessin ara akk ddin. Ama win iḥefḍen awal n Rebbi, yeḥfeḍ surat Lfalaq, surat Nnas, i d-nenna zgelli-nni, d tigad-agi d timezwura. Ad tɣer fell-as akkagi ameẓẓuɣ-is, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Snat-agi ad tɣer ɣef dderya-ines. Di sens n yili yettaṭṭaf aqerru-is akkagi tani, akka yeqqar kadalik adɛiya. Asmi yeṭṭef Lḥasan akked Lḥusayn, arraw n yelli-s, Sayyida Faṭima, yenna-as: أعيذكما، يعني أعيذكما، يعني sin, يتعوذ بكلمات الله التامة، يعني s wawal n Rebbi, كل عين، tiṭ n diri، كل عين وكل لامة ومن كل شيطان. Yani akka, ad teṭṭef aqerru-is s yisem-is, isem n Rebbi, ha? Aḥnin, ncallah, kul tiṭ ur yelhan ara, ad tt-issebɛed Rebbi fell-awen, akka, ad tt-id-nehder akka s teqbaylit, axaṭer d dduɛa. Rebbi, lmeɛna-ines d yiwen. Lmuhim, ma tedɛuḍ s ṣṣifa n Rebbi, s wawal n Rebbi, s lkalimat, imeslayen, tedadreḍ, ad s-tiniḍ sebɛed Rebbi, ma yella d tiṭ i yesɛa, ma yella leḥsad, ma yella kada fell-asen, u Rebbi subḥanahu, ncallah, ad issebɛed fell-as wanect-agi. Ula d nettat tezmer ad treqqi iman-is, tezmer ad temseḥ iman-is. Yella amsaḥ-agi, irkelli, yani, lǧetta yensen, uqbel ad ṭṭsen, kada, tezmer ad tɣer deg ifassen-is lmuɛawwidatin-agi d-nenna, ad d-ternu Lfatiḥa, tezmer ad d-ternu Ayat Lkursi, ad temseḥ irkelli lkor-ines, akk d-yeqqar lǧetta-ines, arraw-is, uqbel ad ṭṭsen, ula d iman-is. Akka i d-iweṣṣa Nnbi ucbiḥ, akka yella annect-agi di ddin, ncallah ulac i d-iqerben ar ɣur-sen, ncallah, Rebbi ad ten-yeḥfeḍ, ncallah. Ncallah. Ad d-nernu asiwel nniḍen ɣer ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Meɛna ad d-nerr ɣef useqsi tinat, Ǧamila. Ǧamila. Tagi tenna-d ɣef tmeṭṭut ma d-terbu, ha? Ma d-terbu, tettili une période, yiwen kra n wussan akkenni, anda, yani, nnefsa, nnefsa s-qqaren akka, nnefsa-agi, lɛulama qeddren s 40 yum. Fagi n tihni d 40 yum, yani, fi lḥaqiqa, teẓra belli d 40 yum-agi i d lmiqyas. 40 yum d asawen, qqaren-d teffeɣ tmeṭṭut si nnifas, yani, ad tuɣal ma yella tuẓam, ad tuẓam, ma yella tẓall, ad tẓall. Tura llant tigad rubbama rnan kra wussan zaden ar 50, rubbama 10 yam. Tura ur tezmir ara ad tɣer taẓallit, ur neẓri ara lḥala-ines. Ma yella tmal belli wagad-agi d idammen n nnifas, mazal-itt d nnefsa, 10 yam, 10 yam ur teqḍu ara. Ur teqḍu ara, ama 10 i yernan, ama 15, ama ssmana, ayen i yernan, twala belli yani, yettkemmil ɣef 40 yum-nni, ur tettɣram ara. Ma yella tesɛa ccek di 5 yam ineggura, neɣ 6 yam, neɣ 4 yam, twala mačči d nnefsa i tella, ad teɣrem, ulac deg-s ḥaǧa, mačči aṭas. Kra wussan kan, maɛlic, ad teffeɣ si ccek. Akka yani. Ad d-nernu asiwel nniḍen, Nadia. Nadia, lxir? Xir, lxir, ccix. Texsi ṛṛadyu-nni qbel. Ma ulac aɣilif. Naɛam, texsi ṛṛadyu-nni, akken ad d-iban useqsi-nni akken ilaq. Ah, d'accord. Dayen tewjdeḍ? Anɛam. Seqsi-d tura ihi ccix Burbiya. Axir fell-awen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix, ɣef tedwilt-agi, fell-ak ad tessarameḍ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Barakallahu fik, ṣaḥit. Nekk bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef baba. Zik akken qqaren, ixeddem akken qqaren lxedma, yettẓalla ara, imi d-yewweḍ Remḍan, yettẓalla kan di Remḍan. Umbeɛd akken, tura ma akka yeḥbes lxedma-itu, yettẓalla, ṣafi 30 sna akkagi, netta yettẓalla s zzyada, ma yekker ɣef tẓallit, yeḥbes ara irkelli. Atan tura yesɛa 86 sna di leɛmer-is, Allah ibarek. Allah ibarek. Ibarek fik. U netta mazal yettẓalla, yettẓalla, yeḥbes ara, xas akka yezmir ara yettẓalla s iɣimi, xas akka tura yezmir ara, mazal-it yettẓalla. Est-ce que teǧǧa tẓallit-agi-ines, neɣ ad ikemmel akka, neɣ bɣiɣ ad yeḥbes, neɣ ɣef annect-agi bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef annect-agi. Di laman a weltma, ṣaḥit, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeṣṣu di leɛmer-nwen. Qqim di lehna, ṣaḥit. Asteqsi-agi atan iban. Tura yiwen iferreṭ cwiya di ddunit-is, yebɣa ad irécupéri. Nefhem, 80 sna d asawen, yebɣa ad irécupéri ayen ur iẓul ara. Tura, ukan d nebɣa nuɣal zik taẓallit 10 snin, mačči di 80 sna. Tagi ilaq ad nwehhi wiyaḍ nniḍen. Mačči yiwen yettaweḍ ara ad yaweḍ ar 70, 80 sna, mbeɛd ad yuɣal fell-as taẓallit. Ɣef annect-agi imusnawen qqaren-d belli i 80 sna yezmer ad yeqqim, xaṭer ur yezmir ara. Walakin tili yettẓalla s ibeddi-s mi yella d ilemẓi, mi yella yezmer. Tura wagi Rebbi i d-yettubun, d netta i d-yettheddun lɛibad-ines, mačči d nekkni. Ma yella yehda-t-id Rebbi, lḥemdulillah. Amek i qqaren tura yehda-t-id Rebbi qbel ad yemmet. Lḥemdulillah, nekk ad d-nini lḥemdulillah. U nefreḥ amek akka tura, ma yella lɛebd yuɣal-d ar tẓallit, s lxuṣuṣ taẓallit. Tura yebda yettẓalla wagi, amek i qqaren akka tura, yeɛni di taggara n leɛmer-is, di taggara n ddunit-is, Rebbi ad yeqbel, ayen ur yeqbel ara, ad yeqbel. Tura nekk ad d-nini kan taẓallit tamezwarut, ilaq ad yebdu s xemsa tẓalliyin i d-ifreḍ Rebbi, ama d ṣṣubḥ, ama d ḍuhr, ama lmeɣreb, ama lɛica, ama lɛaṣer. Tiẓalliyin-agi deg wagi d lahem. Yella yettuẓam, tenna-d yella yettuẓam, naqal ur yettẓalla ara, ixeddem. Yella ixeddem kan. Ayen iɛeddan, tura nekk nezmer ad nuɣal ayen iɛeddan fell-as, di tudert-is. Ma yella tura, lḥemdulillah, yettẓalla, yettkemmil akka, ad iẓall acḥal i yezmer. Tura ilaq ad isehlek iman-is, ur d-yenni ara Rebbi, ilaq ma yehlek. Wagi ur yeǧǧuz ara ad thelkeḍ iman-ik. U ma yella tẓalla, ilaq ad tẓall s leɛqel, ilaq ad nwehhi cwiya. Tura ma yella tani, yeqqar d le sport ixeddem tani, mačči d taẓallit s leɛqel, la liṭminan. D acu lxucu, terkaḍ s leɛqel, tseǧǧdeḍ s leɛqel, ay axi cwiṭ tẓallit amek tqeɛɛed, wala aṭas ur tqeɛɛid ara da, ilaq ad d-nini, xaṣṣatan ma yella yiwen yesɛa akteṛ n 70 sna, 80 sna. Ma yella ilaq ad yeqqim, ad yeqqim. Ma yella ilaq ad iẓẓal tlata, rebɛa, xemsa tẓalliyin en plus, maɛlic, maca ma iẓẓal 20, 30, axaṭer ayen iɛeddan d ttuba, d ttuba i ilaqen kan, c'est tout. Yiwen ay... Semḥ-iyi ccix, ruḥ, maɛlic. Lamia, tefhem akken ilaq, Lamia. Alo. Merḥba yes-m. Tuɣaleḍ-d, tfehmeḍ ccix, semḥ-iyi kan. Ulac aɣilif. Naɛam. Parce que seqsi-yi-d akken ɣef lwessi-w, ur t-id-yefhim ara ccix. Winna ɣef zzwaǧ akked lfatiḥa. Akked l'acte civil. Nniɣ-as-in txedmeḍ l'acte de mariage d lḥedd. Naɛam. Ass-nni n lḥedd, deg i txedmeḍ l'acte de mariage, i d-tebra ar umezwaru. Ssmana-nni toujours, sɛawden lfatiḥa ar wis sin. Ih, ih. Imi d-yebra, amek, ɛawed-iyi-d, ma ulac aɣilif? Lḥedd. Par exemple, aql-aneɣ tura d lḥedd. Ass-agi i txedmeḍ l'acte de mariage, ass-agi i d-tebra ar umezwaru. Ass-nni yebra. Umbeɛd, ddurt-agi, di ddurt-agi, toujours, d lexmis, xedmen-as lfatiḥa ar wis sin. I amezwaru-nni? Amezwaru-nni s-yebra armi d ass-nni wagi d-xedmen l'acte de mariage, i wis sin-agi-nni s-d-yebra. Yani yeqqim sin iseggasen ur s-yebra ara? Xaṭi, ur s-d-yebra ara yakk ayen akken i teqqim, bon, teqqim akid-s ɛamayen. Tɛac yid-s, tɛac. Yeskerker-itt akken, iseggem-it, msefraq akid-s. Mi tɛac yid-s, yani tedda neɣ ur tedda ara? Xaṭi, tiddi ur tedda ara, s lfatiḥa kan, d fiancé, fiancé yid-s, neɣ akid s lfatiḥa. Ur tedda ara. Mbeɛd, temsefraq akid-s, aseggas ur s-yebra ara deg useggas-nni. Mbeɛd xeḍben-tt-id wexxam-agi nniḍen, di tlata wagguren kan, wwin-tt. Naɛam. Ass-nni n lexmis. I sin wagguren-nni, asmi tella deg uxxam-is, amek tella? Xedmen lfatiḥa ar wis sin. Asmi, yani, yeɛzem wakken ad tt-yeǧǧ. Acu, ur s-yebra, acu s-yexdem ihi? Naɛam. Sin iseggasen-nni, tenniḍ-d. Ur tɛac ara yid-s. Ur tɛac ara yid-s. Fehmeɣ, tenniḍ-iyi-d acḥal fiancé akked umezwaru-nni, parce que teqqim akked umezwaru-nni ɛamayen. Mbeɛd, temsefraq akid-s aseggas, mi d-yebra. Ih, semḥ-iyi, semḥ-iyi a yemma. Mi tfiyansa, ya, mi tfiyansa, txedmem lfatiḥa neɣ ur xedmen ara? i ixedmen lfatiḥa. I melmi txedmem? Deg fiançailles amezwaru. Amezwaru-nni. Mbeɛd asmi ur msefhamen ara, yebra-yas? Xaṭi ur s-d-yebra ara, justement ur s-d-yebra armi d asmi i xedmen acte de mariage ar wis sin, texdem-it d lḥedd, teɣra lfatiḥa lexmis ar wis sin. Di lkaɣeḍ ur s-yebra ara armi d ass-nni. Di lkaɣeḍ ur s-yebra ara, di lkaɣeḍ. Di lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ ur xdimen ara l'acte de mariage, s lfatiḥa kan. Ur nefhem ara. Lmuhim, abruy-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli kemmini yeḍra-d, yeɛni, mbeɛd yiwwas kan neɣ yumayen, txedmem akked lfatiḥa akka. Naɛam. Yeɛni txedmem si deffir-is lfatiḥa. Sin wussan kan mi s-yebra. Yebra-yas ass d lḥedd. Naɛam. Ruḥ texdem-d l'acte de mariage i wis sin-agi. Umbeɛd sin-nni kan iruḥen direct ar umezwaru akken ad s-d-yebru. Nettat d lǧemɛa teddu. Lexmis ɛawden-as lfatiḥa i wis sin, safi, aḍayen kan gar mi d-tebra d umezwaru, ɣran tayeḍ ar wis sin. Naɛam. Ulac aɣilif. Ifhem-ikem-id akken ilaq, Ccix Burbiya, a weltma. Ṣaḥit, semḥet-iyi, yeɛni. Ulac aɣilif, qqim di lehna. Naɛam, ṣaḥit. Ulac aɣilif. Tura nkemmel win iseqsiyen i iɛeddan, wagi ma yella ulac lweqt ad nruḥ mbeɛd, axaṭer wagi tini baba-s d-yennan ma yella iṣeḥḥa acu ixeddem, tini yenna-d belli ma yella yerna cwiya n nnawafil, maɛlic, u yerna ad iẓer kan acḥal i yezmer. Ma yella yezmer, ilaq ad yesteɛfu, am tmeṭṭut-nni d-yusan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas atan tuɣal tcuddu lxiḍ akkagi i wakken ad teẓẓal s ibeddi, ur tezmir ara. Ini-as ur txeddmeḍ ara akka. Ini-as terra akka tarwiḥt-im. Ini-as ẓẓal, mi teɛyiḍ qqim. Akka tenna, ẓẓal mi teɛyiḍ qqim. Ma yella teɛyiḍ ula s iɣimi, kker ruḥ ad teffɣeḍ cwiya, ad d-tuɣaleḍ, axaṭer tura taẓallit-agi i d-nenna tesɛa larkan, tesɛa ccuruṭ, tesɛa lxucuɛ, tesɛa liṭminan, ilaq ad tt-ixdem yiwen, mačči s lḥerṣ, amek i d-yenna Rebbi subḥanahu, s ccuruṭ-ines, s larkan, s liṭminan u lxucuɛ, wakken Rebbi kadalik ad tt-iqbel, mačči kan d, ur neswa-d awal, ur d-nẓun ara zik, s ma yettub, acu i ilaqen, acu Rebbi yettraǧu, listiɣfar. Mačči d tuzna yernu aṭas. Itub, ad s-yini Rebbi semmeḥ-iyi ayen iɛeddan, ncallah tuqeɛ-d, tagi d ttawba. Tagi d ttawba, win ara yetأxren tẓallit n Remḍan, d ttawba xaṣatan s lxuṣuṣ i yettraǧu Rebbi nexdem. Axaṭer ma d-iniḍ tuɣaleḍ ɣur-s, Rebbi iqbel-ik. Kečč ad s-yini Rebbi semmeḥ-iyi, yeɛni iɛeddan irkelli ferṭeɣ di lḥeqq-inek, atan tura uɣaleɣ-d s nniya, wakken ad ẓalleɣ, wakken ad uẓameɣ, ula ma yella ur iẓẓul ara aṭas, aṭas yiwen, Rebbi ad s-ibeddel seyyi'at-ines ḥasanat. Yeɛni yubeddel seyyi'at ḥasanat, xaṭer yella yesɛa nniya, yesɛa amek i qqaren akkagi tura asirem i wakken Rebbi ad s-yeɣfer, Rebbi ad s-yeɣfer. Rebbi itub fell-as, akka i ilaq ad ifhem lɛebd ma yili meqqer itub. Mbeɛd ad yettkemmil, ad yettẓalla, amek yettẓalla akk medden, ad yernu cwiya beɛd ṣṣalawat, ama ṭṭhur, ama lɛaṣer, ya rkaɛa, snat, tlata, rebɛa, yeɛni cwiya kan, yeɛni, teqqar ad yuɣal, yeɛni, amek i d-nenna, c'est une, di lɛadda tuɣal d kamil, iman-is. Ma yella d tagi, rubbama ad d-nuɣal ɣur-s, ncallah, aseqsi-agi n Lamiya. Xaṭer ur ẓriɣ ara d-iqqim ara aṭas n lweqt-a. Ad nuɣal, ncallah, ad tt-id-nesteqsi, ncallah. Nessaram s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt-agi yid-wen. Nessaram tikkelt nniḍen di lehna ad nuɣal ɣur-k, Ccix Burbiya, akken d-nemlil di tedwilin ara d-iteddun di lehna, qqimet di lehna akkagi, alamma mazal-aɣ yid-wen daɣen. S kra isallen ar deqqal.